Acha kuya tabuk jeta nini kukui no nung tabuk hamrna re mudu muchung hamrna muchungu nini kukui om haike salbusuk rok ma tongkhana mokol hamya ke bada balokha taka bido nini kukui hamnai naikol nai luku rok buchika taka bi belai kharam chingle chile kherma chile chingle ang kumay ang binibag. Bondon lundago. Oy, chok song song pala food. Bonda sada ba nai ja khang ko da sor. bondo na boy Mm. देखो chini chungbo mane wan su bole na ni jini bo sana chung tamo ke kolo kotor khaiman heriba ta bono naimang se o sorry chini rang pucha tongbai khingka bai heriba lai du khom bole acha tabuk jeta nini sukno chung nuk haike mokol tui thui orjak rok hingke nini sukno hamrna rok keno rok mudu muchung tabuk Musuk jago, musuk so yang lai khopong kumay ya bin bagay. Ta ko su dara tong jago boy song kaya adin nung yang jaro hina yang pujuk kumay ya bin bagay. So yani siyang matong jago. rang puisa rok kori nukungo Kari jani matong japili. O bono lago, oy 50,000 lun lagay. O bay chok song song sujagay nai ja kapili ang mukko ja sorop la sonok kajak ja. hingke nung tabuk luku rok no nini sukno nairna ni bagui kok rok kwsarna do muchung Je maya ganang rok haijok khaike ba toy musuk jaya. Hai singal lasi jagay bo para bo bija maya. Sobon lai bija nani jota baksa keriba sobono rodi hini hinja mana hini. Hino bo bija jayan je sukman khaja ja kapili bonang. Lai pili ata. tabuk nini suk om haike jeta tabuk mokol khaksa nugyangui tongkha belai no mokol tui yong rok nugui tongo chung nini suk ke om haike koi bosor rok khema tongkhana Ongkha bili bini boyo je sewa so ongkha boyo tak bini tak 4 বছর de ongkha 5 বছর ta ongkha ta pasi palok ka bini ngo nai khele sinai pili. o kamini mung Modon para pili. modon para nungke jeta nini sukni bini naitana acha bai chung tini nini nukhungo phai nukhaike jeta tabuk nini cherai belai no mokol nugyangui thui ori tongmani nukha chung nungke lukurok no tamo kok rok kwchar muchung Ang banin basna hamna muchko nini cherai bufur rok ni simom haike bemar manjangman dire khoba acha ye akhoni nokhranga ngai aikhong mane hingke tabuk bono haspatalo go talangna bagui rang puisa rok no rong ni nukhungo chugyangui tongkhatana hingke nung om haike lukurok no kuno chubachuk rok sanani mudu muchung muchko muchungu nini mung kofrti tipura kurputi tripura jeta tabuk nini cherai je chung nukhaike mokol belai no hamya nung o amchaini chini sar poldang sunoke nung kuno kok rok kwcharna do muchung nini nukhungo phai naiphane ni rong thungtana